El pesimista se queja del viento. El optimista espera que cambie. El emprendedor ajusta las velas. Hay personas que simplemente se han adaptado al mundo y emprendedores que han ido más allá y lo han transformado. La pregunta es, ¿seremos espectadores o nos uniremos a la acción? A continuación, nuestra nueva serie, Avanza 2019. Emprendedores que avanzan para transformar su mundo. Comenzamos. Jesús ha resucitado. Jezus is opgestaan. La resurrección de Cristo tiene un impacto en el mundo espiritual, pero también en el mundo físico. De opstanding heeft een impact in ons geestelijk leven, maar ook fysiek leven. Resurrección. Opstanding. Ni aún la muerte le impidió avanzar. Niet eens de dood kon hem Ni la muerte tegenhouden. pudo con él. Niet eens de dood kon Ni hem la aan. muerte le detuvo. De dood kon hem niet Jesús ha stoppen. resucitado. Jezus is opgestaan. Quiero abrir mi Biblia en el libro de Colosenses, capítulo 2, versículo desde el 11 en adelante. We lezen van Colossense 2:11. Dice el texto, en él también fuimos circuncidados con circuncisión no hecha a mano, al echar de vosotros el cuerpo pecaminoso carnal en la circuncisión de Cristo, sepultados con él en el bautismo, en el cual fuisteis también resucitados con él, mediante la fe en el poder de Dios que le levantó de los muertos. Y a vosotros, estando muertos en pecados y en la incircuncisión de vuestra carne, os dio vida juntamente con él, perdonándoos todos los pecados, anulando el acta de los decretos que había contra nosotros, que nos era contraria, quitándola de en medio y clavándola en la cruz, y despojando a los principados y a las potestades, los exhibió públicamente, triunfando sobre ellos en la cruz. Alguien puede dar un grito de júbilo. Kan iemand juichen voor de Heer? La resurrección es la esperanza de todo emprendedor aún después del fracaso. De opstanding is de hoop na de dood voor elk La entrepreneur. resurrección tiene un significado de esperanza. Het heeft een betekenis van hoop. Nos muestra que aún hay esperanza después de llegar al final, Het aparentemente. laat ons zien dat er hoop is, zelfs na Después de het la einde, caída. na de val, Después del fracaso. na de mislukking. Tiene un impacto espiritual, pero también tiene un impacto en mi vida diaria. Het heeft een geestelijke impact, maar ook een dagelijkse. No fue algo que solamente aconteció 2000 años aproximadamente Het is atrás. niet alleen iets wat 2000 jaar terug is gebeurd. Permítame ir desde lo espiritual hasta lo práctico, hasta mi vida diaria. En ik zal van het geestelijke naar het praktische gaan. Veamos tres verdades importantes. We zullen 3 waarheden zien. La resurrección muestra esperanza aún para el pecador. De opstanding geeft hoop zelf aan de Comienza con un zondaar. impacto en la vida espiritual. Het begint met een impact in het geestelijk leven. Primero lo primero Het eerste, y het primero eerste. lo de adentro. Van het binnenin. Primero el espíritu, Eerst de geest después la carne. en dan het lichaam. La resurrección De opstanding es la esperanza aún para aquellos que se hallaban alejados de Dios, is de hoop voor degenen die ver van God endeudados con waren. Dios. Die schuldig waren. Lo primero que podemos ver, En het eerste wat we kunnen el zien. texto comienza diciendo, nosotros no fuimos circuncidados con circuncisión hecha a manos. De tekst zegt dat wij niet besneden zijn met handen van de mensen. En la tradición judía, In de Joodse traditie, tanto para el judío como para el gentil, voor de Joden en de heidenen, la introducción a la ley se iniciaba por medio del rito de la circuncisión. begon het volgen van de wet door de besneden worden. Los judíos y gentiles que querían practicar el proselitismo a la hora de circuncidarse era el rito que los introducía. De Joden en de heidenen lieten zich besnijden, Pero la fe no es así, maar in het geloof is het niet zo. porque nosotros no somos parte de un rito. Omdat wij niet onderdeel zijn van een ritueel. Nosotros somos parte de una obra, Wij zijn deel van en een primer lugar, handeling. realizada no por el hombre. Een daad die niet verricht is door de Era el mens. hombre el que llevaba al niño a los 8 días y le practicaba la circuncisión. Want de mens die bracht het kind 8 dagen nadat hij was Para geboren el en werd hij pecador, besneden.
es el Espíritu Santo, Voor de zondaar is de el Heilige autor Geest del nuevo nacimiento. degene die een nieuw leven geeft. En la tradición, en la ley, In de traditie en wet, en la religión, in de es una religie, práctica humana. is het iets dat menselijk Pero en is. la obra de Dios Maar in het werk es van el God Espíritu Santo. is het de Heilige Así que el Geest die het autor no es verricht. hombre, Dus degene die het doet, sino el mismo Espíritu de Dios, de hoofdpersoon is de Heilige el Geest van que God. opera. Degene die het verwerkt. En la tradición In de traditie solo son parte de una religión, zijn ze onderdeel van een religie. pero en la obra de Dios Maar in het werk van somos God hechos partes del cuerpo de Cristo. zijn wij onderdeel van het lichaam Somos van hechos parte Christus. del reino de Dios. Van het koninkrijk van God. Se produce En er wordt la naturaleza implantada de Dios mismo en la vida del pecador. de natuur van God wordt in ons gelegd. Oiga bien, Luister goed. la obra del Espíritu Santo, Het werk van de la Heilige Geest, resurrección le garantiza de opstanding, al pecador geeft de zonder de una garantie nueva vida. een nieuw leven. Mientras que la muerte de Jesucristo en la cruz del Calvario Terwijl de dood van Jezus aan het kruis cancela la deuda del pecador. de schuld vernietigt, El aflost. pecador se encontraba endeudado con Dios. Want de zondaar was God schuldig. Tenía una deuda que no podía cancelar. Een schuld die niet afgelost Una kon deuda que worden. no podía pagar. Die niet betaald kon worden. La muerte en la cruz del Calvario Maar de dood aan het kruis es el precio de esa deuda. is de prijs van die Es la schuld. encarnación de Dios mismo hecho hombre. God die mens is geworden. Y él mismo pagar con su sangre la deuda de Hij nosotros. betaalde met zijn bloed onze schuld. Así que la deuda la paga la muerte. Dus de schuld wordt betaald Pero door la de dood. resurrección Maar de es la opstanding garantía is de garantie de una vida nueva, van een nieuw de una leven, nueva creación, van een nieuwe de schepping. que no importa el pecado, Dat het niet uitmaakt no welke de importa la zonde condición is. en la que se encontraba, Of de toestand van la obra del diegene. Espíritu Santo Het werk van de Heilige implanta Geest una nueva naturaleza, plaatst een nieuwe implanta un natuur. cambio de vida, Een verandering van leven. implanta la vida del Espíritu. Het leven van de En el geest. texto se relaciona diciendo In de tekst staat het que volgende. nosotros estábamos muertos espiritualmente. Dat wij geestelijk gezien Y dood waren. vosotros, cuando estabais muertos en vuestros delitos y pecados, Toen jullie dood waren in jullie Él os dio zondes, vida. gaf hij jullie La leven. resurrección De es la opstanding garantía is de de que Él garantie tiene poder sobre la dat hij muerte de macht y heeft nos over de brinda dood. una nueva vida. En geeft ons een nieuw En leven. algún momento yo estoy seguro Ik weet er zeker que van usted ha pasado por una situación donde esperaba dat u een situatie hebt poder meegemaakt. comenzar de nuevo, Dat u wenste dat u opnieuw kon cambiar de beginnen. rumbo, Dat u van bestemming kon tomar un veranderen. cambio. Een verandering kon Algunos han nemen. experimentado inclusive algunos ritos, Sommigen hebben zelf rituelen practicado gebruikt. invocaciones espirituales, Of spirituele dingen se han dado aangeroepen. baños buscando cómo su suerte, entre comillas, les cambiara. En kijken hoe hun geluk kon Lo veranderen. cierto es maar het ware que la is resurrección de Cristo dat de opstanding es van la Christus respuesta het antwoord a aquel is que quiere un cambio de rumbo, voor degene die un wil cambio de veranderen van suerte, bestemming. un cambio de dirección, Van richting. un cambio de oportunidad. Van kansen. Cristo resucitó Christus is para opgestaan garantizarte a ti om u de que el garantie te Espíritu de geven Dios puede implantar en tu dat vida de Heilige la Geest misma vida, hetzelfde la leven, misma naturaleza nature del Dios in u vivo. kan leggen van de Y Él leven os van dio de vida God. cuando estabais muertos Hij en vuestros gaf delitos y pecados. Jullie levens toen jullie dood waren in de geest. ¿Con qué fin? Met welke einde? La obra de la ley Met welk doel? no podía quitar el pecado del hombre. Het werk van de wet, die kon de zonde Por niet eso él habla ontnemen. del perdón de los pecados. Daarom spreken wij over de vergiffenis La van de práctica de zonde. los ritos, De rituelen, el sacrificio de los corderos, het offeren van de tan lammen, solo cubrían el pecado. bedekte de Pero zonde no als podía het ware. quitarlo. Maar het haalde het niet weg. Pero la obra del Espíritu Maar het werk van de lo que Heilige hace es Geest, que nos liberta wat hij doet is ons de la esclavitud y bevrijden del poder que ejercía el pecado van de slavernij sobre nuestras en de vidas. macht van de zonde over Ahora ons somos leven. hechos libres. Nu zijn wij, De modo que si el Hijo os libertare, seréis verdaderamente libres. Want degene die Jezus bevrijdt is werkelijk La bevrijd. resurrección ha garantizado que el
el yugo se ha podrido, De opstanding heeft de que garantie las dat de cadenas juk se rompieron, vernietigd is. De que kettingen la zijn maldición se gebroken. fue, De vloek is vernietigd. que el poder de Cristo llegó a nuestras En de vidas kracht van Jezus is y in ons somos leven hechos gekomen. libres En wij zijn por la obra vrijgesproken de la resurrección de Cristo. door het werk van Jezus Si le va a dar el Christus. aplauso al Señor, déselo fuerte. ¿Cuál es el fin del texto? En wat is het einde, het doel El perdón hiervan? de vuestros De pecados. vergiffenis van jullie zondes. Y es muy interesante, En het is heel interessant. porque aquí hay dos palabras importantes que el apóstol utiliza. Want we zien twee belangrijke woorden die de apostel gebruikt. Primero habla del pecado Hij heeft het over de y utiliza zonde. una palabra en griego En gebruikt een Griekse woord donde habla de la caída por haber dado un paso en falso, over de val die opzettelijk is gezet. haber cometido un error. Een fout hebben begaan. Cayó Gevallen zijn porque tomó una decisión equivocada, omdat hij een verkeerde beslissing nam. porque tomó una decisión equivocada. Een verkeerde besluit. Enseña dos verdades importantes. En dit leert ons twee Número uno, waarheden. que la caída siempre es por el pecado. Dat de val altijd komt door de zonde. Que la caída siempre es el fruto de una desobediencia. De val is de product van de ongehoorzaamheid. Y número dos, En nummer twee, en primer lugar dice que caímos, we zijn gevallen staat er. así que el pecado siempre trae consecuencias. En de zonde brengt altijd gevolgen. Siempre. Altijd. La caída es fruto del pecado, De val is het resultaat van de zonde. pero cometer pecado siempre trae una caída. Maar een zonde begaan ¿Lo entendió? brengt altijd een val. Déjeme decírselo de otra manera. Ik zal het anders Nunca uitleggen. podrás cosechar algo bueno sembrando cosas malas. U kunt nooit iets goeds oogsten als u iets De otra verkeerds manera te zaait. digo que pecando nunca podrá irte bien. Terwijl u zondigt, kan het niet goed met u gaan. Él perdona los pecados, Hij vergeeft de fruto de las zondes malas decisiones, die resultaat zijn van pero de no verkeerde solo te beslissingen. perdona el pecado que cometiste, Maar niet alleen de fout, de sino que zonde. también te libra de las Maar hij consecuencias. bevrijdt u ook van Te de libra del paso gevolgen. equivocado que diste Hij bevrijdt u van de verkeerde y te stap die libra u de las zette. consecuencias que vienen por ese pecado que En van de cometiste. gevolgen die daarvan Me uitkomen. animan vuestros amenes. Me anima la esperanza y el gozo que le da saber a usted que no solo el pecado te es perdonado, sino que Dios tiene tanta misericordia Niet alleen de zonde is u que vergeven. también te libra de las God consecuencias. is zo genadevol dat hij ook de Cuando el gevolgen texto habla, weghoudt. dice, perdonándoos, Hij vergaf perdonando vuestros pecados. jullie zondes. El pecado que cometiste, De zonde die u las heeft begaan. consecuencias de ese pecado. De gevolgen van die La palabra en griego zonde. para perdonar que utiliza es una palabra interesante. Het woord die gebruikt wordt is Es heel la palabra interessant. carismasoi, Het woord charismasoi. que quiere decir, viene de carisma Dat komt uit o viene charisma. de gracia o favor inmerecido. Genade, gunst dat ontvangen is El terwijl we het niet pecado hebben que tú verdiend. cometiste, De zonde die u las heeft begaan, consecuencias que acarrea ese pecado, de gevolgen die daarbij komen, son liberados, worden bevrijd somos daarvan. librados, We zijn bevrijd somos hiervan. perdonados por su favor, En vergeven door por zijn su gracia, genade. por su Door misericordia. zijn No porque genade. hubo nada en nosotros que hizo que fuéramos merecedores de Niet omdat recibirlo. er iets in ons gevonden was dat wij het verdienden. Esto habla del gran amor del Señor. Dit spreekt habla de su over de misericordia. liefde en de genade van Amigo, God. sabe que Dios aún sigue teniendo misericordia de ti. Vriend, de Heer is genadevol Hermano met que has u. caído, déjame Broeder decirte die gevallen que la is. gracia de Dios sigue fluyendo para ti Gods genade die blijft por vloeien su voor gracia, u. Door zijn genade. por su favor, door zijn por su goedheid. bondad para contigo. Porque Voor Dios u. ha decidido Omdat God besloten hacerte heeft bien. om het goede met u te Dios doen. ha decidido God bendecirte. heeft besloten u te Su palabra zegenen. dice, yo sé los pensamientos que he concebido acerca de ti. Zijn woord zegt, ik weet de Mis gedachten die pensamientos ik para over u contigo heb. son pensamientos de bien. Het zijn gedachten van een Son goed, pensamientos de salud. van Son gezondheid, pensamientos de prosperidad. van voorspoed, Son pensamientos de libertad, van de bevrijding. restauración. Van herstelling. Estoy hablando a alguien en esta Spreek tarde. ik tot iemand vanmiddag. Dios sigue teniendo gracia y misericordia God blijft genadevol met para u. contigo y para conmigo. Voor u en voor mij. Alguien puede decir amén.
Pero esto fue más allá. Maar dit ging veel verder. No solo tiene que ver con el mundo físico. Het heeft niet alleen met de fysieke Tiene un wereld. impacto en el mundo espiritual. Ook in de geestelijke wereld. Por eso puedo decir Daarom kan ik que la zeggen resurrección dat de también opstanding es una obra que fue librada en el mundo espiritual. ook een werk is die verricht werd in de Y lo geestelijke primero que wereld. garantiza En de eerste wat een garantie es geeft, que Dios aceptó el sacrificio de Jesucristo. is dat God de offer van Jezus La accepteerde. resurrección, De opstanding es la garantía is de garantie de que a Dios le agradó dat voor God goed was lo que Cristo hizo. wat Christus deed. ¿Entienden lo que estoy diciendo? Begrijpt u wat ik zeg? Si Cristo no fuese resucitado, Als Christus niet was el apóstol opgestaan, Pablo dice, vana es nuestra fe, zegt apostel Paulus, dan is ons vana es geloof nuestra voor niks. predicación, Wat wij preken, aún están en delitos y pecados, dan zijn jullie nog in fout pero la en zonde. resurrección garantiza algo, Maar de opstanding que el garandeert sacrificio de iets. Cristo fue acepto, Dat het offer van Christus que werd fue hecho una geaccepteerd. realidad. Het werd een La realiteit. resurrección de Cristo muestra que Dios está satisfecho, De opstanding laat zien dat que God Cristo lo aprobó y que Het Dios lo aprobó goed heeft y gekeurd. lo aceptó En het heeft y el geaccepteerd. camino está hecho. En de weg is klaargelegd. Aleluya. Número 1. Número 2. Punt nummer 2. Además garantiza que Cristo tiene poder sobre la muerte. Het geeft de garantie dat Jezus de La macht heeft over resurrección de le dio a dood. Cristo Hij gaf Christus la autoridad sobre la muerte. de autoriteit over de dood. El hecho de Cristo vencer la muerte Dat Christus de dood heeft te da a ti la overwonnen, esperanza geeft u de hoop que tú crees en alguien dat u in iemand gelooft que venció la muerte y que por lo tanto die de dood heeft tú overwonnen tienes esperanza aún el día en que mueras. en dat u zelf na uw Porque Él dood es hoop hoy la kan hebben. resurrección y la vida. Omdat hij vandaag de dag de Por eso Él opstanding dijo, el en que de- cree en mí, het aunque esté leven is. muerto, Hij zei, degene die aunque in mij parta de gelooft, este mundo, ook al sterf allí je, no termina. daar eindigt Se het niet abre bij. un sendero, una dimensión nueva. Er wordt een nieuwe weg Porque Él geopend. venció aún más allá Omdat hij veel meer heeft overwonnen de la vida en que nosotros vivimos. dan het leven waarin wij leven. Número 1 he dicho Punt nummer 1 que es was, la garantía de que Dios lo aceptó. het is een garantie dat God het heeft Pero en segundo lugar es geaccepteerd. la garantía de que Cristo tiene poder sobre el diablo. En ten tweede dat Jezus Sobre los de demonios. macht heeft over de El texto duivel, dice, de demonen. despojándolos públicamente, En triunfó publiekelijk sobre gezien ellos avergonzándolo gaf hij een y schande. exhibiéndolo públicamente, En publiekelijk triunfando sobre el imperio de la muerte, heeft hij de dood resucitando overwonnen. de entre los muertos Hij is opgestaan y garantizándole uit de doden. vida eterna En gaf a eeuwig todo aquel que en leven él cree. aan één ieder Oh, die si in le hem va a dar el gelooft. aplauso al Señor, déselo fuerte. La resurrección es la garantía Het is de de que garantie Cristo tiene poder sobre la dat muerte. Christus de macht heeft over de dood. ¿Cuál es la esperanza tuya el día que partas de este mundo? En wat is de garantie dat u hoop heeft na uw dood? Si tu vida no está en Cristo. Als uw leven niet in Christus is. Hello. ¿A dónde vas? Waar gaat u dan heen? Vas a tener que recurrir necesariamente U zou noodzakelijk a las filosofías y enseñanzas de los hombres, de filosofieën en onderwijzingen que van de no son mensen más que una toereiken. invención del hombre para tratar de escapar a la responsabilidad que tienen ante Dios. Terwijl ze niks anders zijn dan het willen ontlopen van de verantwoordelijkheid die wij hebben voor Tendrá God. que ampararse detrás de la reencarnación. Je zal achter de reïncarnatie Tendrá que creer que Verstoppen. cuando se muere se acabó todo. of geloven dat wanneer u sterft alles voorbij is. Tendrá que decir que no tiene ninguna seguridad porque nadie ha regresado de entre los muertos. Of zeggen dat er geen zekerheid is omdat niemand teruggekeerd is van de dood. La resurrección de Cristo De opstanding van es Jezus la garantía is de garantie que Él da a todos los que creen en Él. dat hij aan iedereen geeft die Él in hem resucitó gelooft. Hij is para opgestaan garantizarnos om ons que Él tiene vida eterna de para garantie todos los que crean en Él. te geven dat hij eeuwig leven heeft voor iedereen die in Pero hem déjeme gelooft. llevarlo ahora a la vida práctica. En nu zal ik naar het dagelijks leven brengen. ¿Cómo me impacta a mí
Welke impact heeft het in mij? En el día de hoy, la resurrección de Cristo. Welke impact heeft de opstanding van Jezus in mijn leven vandaag de dag? ¿Sabe lo que quiere decir la resurrección? Weet u wat de opstanding wil zeggen? Lo que la resurrección quiere decir Wat dit wil zeggen, es que para Dios is dat voor God nunca es demasiado tarde. het nooit te laat is. Hello. Hallo? La resurrección de Cristo muestra que para Dios nunca es demasiado tarde. De opstanding van Jezus laat ons zien dat het voor God nooit te laat is. En primer lugar, Ten eerste, porque cuando se muere, want wanneer hij sterft, Él nos ha mostrado que Él abre una nueva dimensión, Él abre un nuevo camino. heeft hij ons laten zien dat hij een nieuwe dimensie weg opent. Cuando Cristo resucitó, dice la Biblia, Toen Jezus opstond, staat er in de Hebreos Bijbel. capítulo 1, versículo 3. Hebreeën 1:3. Hebreos 8, capítulo 8, versículo 1. 8 vers 1 Y capítulo 12, versículo 2. en 12:2. Dice que Cristo se sentó a la diestra del trono de Dios para vivir como intercesor por Jezus nosotros. is gaan zitten in zijn troon als bemiddelaar van ons. Cuando Cristo muere y resucita, Toen Jezus se stierf abre un en nuevo opstond, camino. werd er een nieuwe Se weg abre un geopend. nuevo ministerio. Een nieuwe bediening Se werd abre una geopend. nueva dimensión. Een nieuwe dimensie. Su labor no terminó ahí, En zijn werk porque eindigt lo nog que niet muestra es hierbij. que Dios siempre puede abrir un camino donde no lo Want het hay. laat ons zien dat God een weg kan openen waar geen weg was. En la vida práctica In het dagelijks leven fue lo que la historia de la resurrección de Lázaro nos muestra a was het wat nosotros. het verhaal van Lazarus ons laat zien. En primer lugar, Ten eerste, todos nosotros podemos considerar wij kunnen allemaal que las circunstancias in acht nemen dat de omstandigheden pueden llevarnos a un lugar sin salidas. ons naar een plek kunnen brengen waar geen Sentirnos uitvlucht is. abandonados o traicionados. Ons verlaten of bedrogen voelen. En el caso de las hermanas de Lázaro, In het geval van de zussen van Lazarus, Marta y María, Martha en Maria, en el capítulo 11 de Lucas dice que mandan a buscar al Señor. in hoofdstuk 11 van Lucas Y staat le er dat de dice, Heer werd geroepen. Al que amas En er stond, degene van wie u houdt está muy enfermo. is heel ziek. Algunas versiones dicen gravemente. Andere versen zeggen ernstig. Hay situaciones donde a Sí. nosotros, Er zijn aun situaties cuando clamamos a Dios, waarin wij zelf, wanneer we smeken, pueden parecer que en lugar de mejorar empeoran. kunnen lijken dat het in plaats van beter gaan, Señor, het steeds ven. slechter gaat. El Heer, que kom. amas Degene van wie u houdt está grave. is ernstig ziek. Número 2. Nummer 2. De que Dios no nos responde cuando le clamamos. En dat God niet antwoordt wanneer wij hem aanroepen. Porque Jesús no vino. Omdat Jezus niet op tijd Jesús se kwam. quedó en Jerusalén. Jezus bleef in Y ellas Jeruzalem. estaban en Betania. En ze waren in Betania. Muy cerca Heel dichtbij. el uno del otro. Usted también ha clamado Ook u heeft God y aangeroepen. no ha tenido respuesta. Maar u kreeg geen Y antwoord. se ha sentido abandonada. En u heeft u verlaten Y gevoeld. también pensará En ook zult u que denken el Señor dat de Heer llegó demasiado tarde. te laat is gekomen. Porque cuando el Señor llegó, Want wanneer hij was hacía gekomen, 4 días was het al 4 que dagen Lázaro había muerto. dat Lazarus was Tenía gestorven. 4 días 4 que dagen había pasado. dat hij gestorven ¿Sabe lo que was. muestra la resurrección? Weet u wat de opstanding La ons laat resurrección zien? es una esperanza. Dat het een hoop is. La resurrección De es opstanding una oportunidad que Es se een abre kans dat geopend cuando wordt. pensamos que el tiempo se pasó, Terwijl we denken dat het al te que ya laat es is. demasiado tarde, Dat het veel te laat que is. ya no hay soluciones. Dat er geen oplossingen El meer Señor zijn. llegó 4 días después de Lázaro haber sido sepultado. De Heer kwam 4 dagen nadat Pero Lazarus déjenme werd decirles, begraven. la fórmula de obtener Maar de formule una resurrección, om een opstanding te una krijgen, liberación, un een impacto bevrijding, en een las impact, circunstancias que sea. in welke Número omstandigheden 1, dan ook. hay que aprender a entregar el problema en las manos del Señor. U dient te leren het probleem in Gods handen te Aunque leggen. Lázaro había muerto hacía 4 días, Ook al was Lazarus al 4 dagen dood. cuando el Señor llegó, Marta le dijo, Señor, ven y ve. Toen de Heer kwam, O zei sea, Martha, le ga entregó en el kijk. problema en sus manos. Zij gaf het probleem in Usted tiene zijn que handen. aprender U a dient poner su vida
en las manos del te Señor. leren om je leven in Gods handen te leggen. Número 2. Punt nummer 2. Tiene que aprender a obedecer lo que el Señor diga. U dient te leren te gehoorzamen Aunque wat tenga God u 4 vertelt. días de muerto. Ook al is hij al 4 dagen Quita la piedra. dood. Haal de steen weg. Vamos, quítala. Haal de steen daar weg. Señor tiene 4 días. De Heer, hij is al 4 Señor, hiede dagen ya. dood. Yo no te he preguntado a ti si huele mal. Maar ik heb niet Yo gevraagd of no hij te he al dood preguntado is. cuántos días de muerto Hoe tiene. lang hij al dood is. El of Señor het va a stinkt. resucitar cuando tú obedeces. De Heer laat hem opstaan Quita op la het moment dat piedra. u gehoorzaam bent. Muévela. Haal de steen Aunque weg. parezca que lo que estás haciendo no tiene sentido. Ook al lijkt het gek Aunque wat u aan para het doen ti bent. ya era cuestión de tiempo pasado. Of ook al leek het al te Aunque el laat voor Señor u. para ti había llegado tarde. Ook al was de Heer al te laat. Ya no me interesa, Voor u. Señor. Het maakt me niet meer uit, o Ya Heer. está muerto. Hij is dood. Ya no hay esperanza. Er is geen hoop meer. Ya no hay camino. Er is geen weg. La resurrección De es una opstanding evidencia is een bewijs de que para Dios nunca es tarde. dat het voor God nooit De que te para laat Dios is. nunca es demasiado Dat het tarde. voor hem nooit Que Él te puede laat is. resucitar al muerto después de Dat 4, hij de después de dood 5, kan después de laten un mes, opstaan. después de un año. Dios Als nunca hij llega jaren demasiado tarde. God komt nooit te laat. Yo no sé por lo que tú estás pasando si lo tuyo ya se acabó. En ik weet niet in welke situatie Si te u denegaron bent. el permiso. Of u geen Si la toestemming solicitud hebt que estabas gekregen. buscando. Of dat de sollicitatie Si lo niet que werd aspirabas. beantwoord. Of wat u Si el verlangde. sueño que tenías Of de droom dat u had. aparentemente ya pasó. Al gestorven Déjame is. decirte que mi Dios abre camino nuevo aún en Laat el me u vertellen desierto. dat mijn God een weg Déjame opent, decirte zelfs que te Dios midden in puede de hacer woestijn. algo nuevo en tu vida. Hij kan iets nieuws La maken resurrección in uw es leven. una muestra de que después de la muerte hay vida. De opstanding is een Que bewijs después que el dat na camino de llegó a dood su een final, leven Dios is. puede abrir un camino nuevo. kan een nieuwe weg openen zelfs De na que het tu einde. problema tiene solución. Uw probleem kent Oh, een yo he dicho tu oplossing. problema tiene Uw solución. probleem kent een Porque para Dios oplossing. nada es Want imposible. voor God is niks Para Dios onmogelijk. nada es imposible. Voor God is niks El onmogelijk. secreto consiste Het geheim is en que muchos no han entendido dat velen niet hebben que begrepen la resurrección dat de opstanding no es un acto, niet slechts no es een un handeling is, acontecimiento, een gebeurtenis no es una obra. of een werk die La verricht resurrección is. es una persona De opstanding is y een se llama persoon. Jesucristo. En de naam is Yo Jezus soy. Christus. Yo soy, Ik ben. yo soy, Ik ben. yo soy la resurrección. ben de opstanding. Yo soy la vida. Ik ben het Yo leven. soy el pan. Ik ben het Yo brood. soy la luz. Ik ben het Yo licht. soy el camino. Ik ben de weg. Yo soy la verdad. Ik ben de waarheid. Yo soy la vida. Ik ben het leven. Yo soy. Ik ben. No es un acontecimiento. Het is niet een gebeurtenis. Es una persona. Het is een persoon. Y si tú tienes a Cristo, En als je Christus estás completo en Dan bent u Él. compleet in hem.